Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'du. Fa ya ayyuhan nasu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillahirabbil alamin. Di antara sekian banyak orang ini hanya satu orang yang cerdas, yaitu Pak Wasgianto. Tadi saya baru datang, saya sudah dikatakan bajunya baru ya. Betul Pak, baru kali ini saya pakai. Tapi ada juga sahabat saya yang bajunya baru, Pak Sekdin, bajunya juga baru. Terbukti tadi tak pegang itu isih kaku. Lah terangannya aku yang batin, iki padune gurtae murah regane. Lah Pak Sekdin ini ngerti kok digosok ora kena. Paling 40.000 Pak ya. Kula Pak mawon. Ya alhamdulillah alamin, kita panjatkan puji syukur pada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang telah diberikan pada kita semua sehingga kita semua saat ini sehat walafiat. Saya lihat bapak-bapak itu auranya itu aura penduduk surga semua gitu. Dari jalannya tadi sudah terlihat. Sikile maju siji, kanan satu, kiri satu. Nek bareng soalnya kaya vampir ngene. Alhamdulillah sehat semua. Wajah ibu seperti orang kaya. Iya bener, belas orang mikir utangnya. Arep aku ngerti ini 80% punya utang. Ngaku ora? Ngaku. Apalagi ASN ya Pak. Apalagi ASN. Tenang mawon Bu. Semua utang tenang aja. Tidak usah dipikir utang itu, neng dibayar. Ya. Bersyukur atas nikmat yang telah diberikan pada Allah, dari Allah kepada kita semua. Kalau kita syukur hidup jadi nikmat. Syukur ki piye? Insyaallah pengajiane ora usah suwe-suwe. Aku wis ngerti Bapak Ibu ki amben wengi do ngaji. Awan esuk sore ngaji, bar subuh ngaji, pokoke ngaji terus. Mboten sah bingung. Nek sikile napa? Dodo keju-keju di selonjorke mboten napa-napa, Pak. Selonjor mawon. Kula mboten pokoke selonjor mawon. Sinau setungkake do mletek-mletek mboten napa-napa. Selonjor mawon. Kula nyuwun ngapunten niki wau sepatunan soalnya nek napa niku mboten ngangge sepatu niku kademen. Maklum orang kaya. Iya. Maklum orang kaya. Jadi pakai sepatu gitu. Ya semene kae kok sing ngangge sepatu gur aku. Apa ya orang kaya. Nggih. Ya jane asline tak apa kaos kaki kula bolong. Mosok pejabat dinas kok kaos kaki bolong. Apa ya ra isin. Ya sak isin Pak. Jadi bersyukur itu ora kok cukup matur nuwun, tapi alhamdulillah. Pertama bersyukur iki pokoknya kita temane syukur aja ya. Ning ora disyukur-syukurke. Bersyukur, syukur ki penting. Mau hidup enak, nikmat, bahagia dunia akhirat, syukur tidak pandang bulu, tidak pandang agama. Nek bersyukur hidup jadi bahagia. Bapak Ibu wajahnya seperti wajah orang bersyukur. Iya, wes mengucap alhamdulillah. Sing Nasrani ya puji Tuhan, haleluya. Gitu. Jadi kita walaupun beda agama, tapi kita tetap bertetangga selamanya. Gitu. Iya, ya kudu amin Pak. Tetap bertetangga selamanya. Kalau kita punya kerepotan, tidak akan memanggil saudara kita yang di Jakarta, tetapi tetangga kita semua kita butuhkan untuk membantu kerepotan kita. Setuju? Nggih, kudu setuju. Wes 5 menit kurang 5 menit. Ya, Bapak Ibu Rasulullah jamaah yang berbahagia, apakah Bapak pagi ini berbahagia? Berbahagia, alhamdulillah. Senang, saya juga bahagia. Neng aku ya isih mikir mau. Iki kowe hitungane jelase piye ngono. Pak Ketua Panitia Pak Sekdin. Pokoknya aku kok naik ke lantai 4 ketemu Pak Sekdin. Nggih, Pak. Nggih. Syukur ki saka bahasa Arab berat dari kata sakaro yaskuru syukron. Sakaro yaskuru syukron artinya apa? Membuka atau menerima. Ya. Jumlahnya ngon Al-Qur'an ono 75. Ya. Enten pinten? Percaya mboten? Nek ora percaya golek ana dhewe. Syukur itu membuka menerima nikmat Allah, membuka memperlihatkan nikmat Allah. Dengan bagaimana? Pertama
alhamdulillah, memuji Allah. Pisan alhamdulillah. Yang kedua, syukur itu digunakan yang diberikan oleh Allah kepada kita, baik berupa rezeki, kesehatan badan, digunakan dalam rangka semaksimal mungkin untuk ketaatan pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi rezeki ini kuwi dinggo dalam rangka ibadah pada Allah, tidak digunakan untuk yang lain. Untuk di 10 juta berarti alhamdulillah. Terus yang 5 juta tak nggo dugem umpamane. Ngertos dugem, Bu? Ya Allah, berarti bukan orang kaya. Iya, sik dugem ki orang kaya. Dunia gemerlepat, anak kur julang diskotik suarane mbel gegeran jebol ke kuping. Enake gur tari-tari minum-minuman, berdansa-dansa dan selanjutnya terserah Anda. Nek lho aku urung tahu gur jarene. Itu namanya tidak bersyukur gitu. Ya kalau punya uang, punya harta digunakan di jalan Allah untuk membantu sesama, untuk kebutuhan keluarga, anak istri dan lain sebagainya. Yang kedua, syukur adalah digunakan untuk nikmat itu digunakan untuk dalam rangka ibadah kepada Allah dan Tuhan atau Tuhannya. Yang ketiga, syukur itu berbagi nikmat. Panjenengan menampi pikantuk rezeki apapun kan berbagi lah. Digunakan untuk jangan untuk diri sendiri saja, tapi digunakan untuk orang lain. Itu namanya berbagi nikmat. Saiki jujur, nek memberi dan menerima ini bahagia yang mana? Wah tenane. Berarti jenengan kesini arep memberi. Alhamdulillah, aku bingkisane tak pei. Berarti tompo terus. Nah, terima kasih, menerima terus dikasih walaupun tidak semuanya. Jadi ini Bapak Ibu semuanya, ini bentuk apa ya? Persaudaraan antara Dinas Pendidikan Kabupaten Gunung Kidul dengan warga sekitar dan handai tolan yang disenangi. Ya, Bapak Ibu kalau tidak disenangi dinas, tidak diundang ke sini. Artinya Bapak Ibu disukai dan dicintai. Bukti daripada cinta adalah memberi. Bojo sampean nek guru ngomong olap I love you Bu, berhasil entek. Sing penting aku I love you Bu, lengane entek. Sing penting aku I love you, anake njuk bayaran. Apa aja tetap I love you? Dikabruk. Jadi cinta itu akan semakin indah apabila ada fasilitasnya. Kan katanya ada orang yang berkata uang itu tidak penting, uang itu bukan nomor satu. Segala-galanya itu tidak harus dengan uang, tapi segala-galanya tanpa uang itu akan mumet ke pikiran. Segala-galanya tanpa uang akan mumet ke pikiran. Yang penting I love you, aku cinta padamu Dek. Lah dolan nang mall karo pacare, Dek, apik iki Mas, gelang apik. Oh, ndepuk wae. Lah ya repot. Klambi ki apik Mas, apik Pak karo bojone pamane udu pacare. Suami istri dalan-dalan ke mall. Lah sing wedok gur kon demok. Lah ya stres. Tapi cinta itu dengan uang akan lebih indah. Pak, iki klambi kok apik. Oh lah Dik, gek milih. Apa senengamu milih? Engko bayaran dhewe. Kon milih suami yang bertanggung jawab. Gitu. Jadi apapun yang dihendaki istrinya diberikan itu cinta akan indah dengan uang. Uang tidak dibawa mati ya, tapi segalanya tanpa uang rasanya setengah mati. Tuh. Halo? Selanjutnya boleh, mboten napa-napa. Nih, syukur tadi yang ketiga berbagi nikmat. Pokoknya didum-dumke tanggane. Lah kula niku mung paling mboten duwe Pak, ya kok ndumno sak-sake ra apa-apa. Sing penting iso berbagi dengan orang lain. Jadi nikmat itu kalau dinikmati sendiri tidak nikmat, tidak indah. Harus berbagi dengan orang lain. Orang yang menerima dan yang memberi bahagianya luar biasa kepada orang yang memberi. Oleh karena itu, ini sebagai tali asih dari Dinas Pendidikan kepada Bapak Ibu semua, ranggis rena-renaning penggalih sami nampi to nggih? Napa wonten ingkang mboten purun nampi? Menika bentuk tanda cinta, tondo tresno tali asih supaya persaudaraan dan kekadangan antara Dinas Pendidikan dan lingkungan sekitar itu terjalin dengan harmonis. Oleh karena itu,
sedina sakpun ya nyaosin jenengan sesuatu. Barang kelimawon kula dolan teng dalem jenengan. Niku upamane disuguh, alhamdulillah mulih digawani buah-buahan tak tampa. Ngoten, saling berbagi nggih. Kula teng jenengan Pak Heru dolan mriki nggih. Kula gawani gula teh, alhamdulillah tetep kula tampa. Sinten sing ajeng daftar kula dipanggil teng rumah jenengan? Kula tak silaturahmi. Saling berbagi, saling menerima dan saling memberi. Kula duduhi rahasiane. Pengen sugih mboten? Pengen sugih mboten? Urip kira sing digoleki rak ya gur sugih, kepengin sugih penak. Miskin nek iso ya ora susah. Nyambut gawe jungkel jempale kira ya karep pengen sugih. Nek sugih iki penak ora? Ya mbuh aku urung tau sugih Mas. Saiki nek dua pilihan. Sehat iki penak ora? Orang tidak bisa merasakan nikmatnya sehat ketika dia tidak pernah sakit. Orang tidak pernah bisa merasakan betapa nikmatnya harta kalau dia tidak pernah merasakan kekurangan harta atau miskin. Saat ini enek pilihan loro. Panjenengan ki pilih sugih loro, apa sing nomor loro ora duwe waras. Nah, pilih loro kuwi wae. Lah, nek ora ono jawaban nomor 3. Sugih loro, ora duwe waras. Ini kudu cerdas iki. Sugih loro ki ya ora duwe waras. Dadi aku ya wis ora sah milih. Berarti Bapak Ibu cerdas. Apa guru tak ngantuk iki? Cerdas. Semua memandang saya aku malah perindang-perinding. Menawa do meneng ki rasane perindang-perinding kaya ning alam gaib. Ya Allah, subhanallah. Senang sekali pagi ini saya. Ning ya kuwi mau tungane rung jelas. Aku ki nek ngisi pengajian itu di mana-mana Pak Ibu. Idul Fitri diberi amplop. Wis Mas kowe wae. Ora tak tampa amplope. Nggih tenan nek gur amplope ngomah oke. Ya. Di mana-mana itu insya Allah biasa begitu. Itu ya halal. Aku tahu ora anu ya suwe ora anu. Mas, kok panitia anu sing lali ya kayake ngono. Aku suwe ora kek disangoni aku. Sak jan-janjan lho, sak janjane amplop ora penting. Nah isine ya mbuh. Isine ya mbuh. Nek iki mau kudune panitia tersinggung nek ngene iki. Kudunya. Heeh. Jadi pilih sugih loro apa ora duwe waras, atau kaya tapi gelisah, atau pilih miskin tapi bahagia. Kaya gelisah, miskin bahagia. Kaya bahagia. Oh iya, kleru aku sing tekon. Kaya gelisah apa miskin bahagia? Karpe mono kaya bahagia. Wong utange pirang-pirang kok bahagia kok ngendi. Tapi bahagia itu tidak diukur dari banyak sedikitnya harta, tinggi rendahnya pangkat dan jabatan. Tak beri sesuatu atau beri ilmu, saya beritahu karena saya tidak memberi tempe. Saya beritahu nikmat dan bahagia itu sederhana Bapak Ibu, sederhana. Orang yang kaya raya itu belum tentu bahagia. Teman saya Bapak Ibu sudah orang kaya, sing wedok kaya, lenang kaya, terkenal, keluarganya tidak bahagia. Terkenal, do kenal kabeh, teman akrab saya, hancur keluarganya, rumah tangganya hancur lebur berantakan. Tak elek mbok ya ora sah do cerai. Gek ya cerai entuk ya apa paling ya kok gurar rabine. Engko nek rabine ya bojone kuwi padha ndekamu wingi kuwi. Nah lho. Wah, akhirnya tetep cerai, bersikukuh cerai. Pengen ngertos tekan kula niku. Niku ya ku Anang Hirmansah karo Krisdayanti. Nah. Niku kanca lho, lah jenengan ampun ngenyek kula, lah dekayu du kancane apa piye? Ya Allah, astagfirullah. Begini itu saya temannya Krisdayanti. Sak janjanya Pak Bupati aku ya arep anu. Pak Bupati itu termasuk saudara saya ternyata Bapak Ibu. Bener ya Allah, aku baru tahu kemarin.
pas Pak Bupati itu pas di Ngawen itu kan pidato, saudara-saudara yang berbahagia, aku merasa jadi saudaranya gitu. Iya. Iya, dan kemarin juga Pak Bupati itu ketemu saya, saudara siapa? Oh, berarti saya saudaranya. Mau ketemu Pak, saya saudara Bapak. Saya kasih surprise Pak. Tapi nunggu promosi pelantikan berikutnya. Aku yang ngono. Iya. Ibu Kepala Dinas wonten nggih? Iya, Ibu Kepala Dinas yang berbahagia. Dari mana hendak kemana? Dari Jepang ke Bandar Cina. Kalau boleh saya bertanya Bu Nunu, yang mengganti Pak Tija nanti namanya siapa? Iki aku rausul lho, aku rausul ya. Pokoknya guru tekon. Karena guru tekon iki. Bapak Ibu yang berbahagia, teman saya itu bahagia tadi itu tidak diukur dari sebanyak sedikitnya harta kekayaan yang kita miliki. Jadi urip kuwi jane gampang, sing angel kuwi pikirane awake dhewe. Urip kuwi jane mudah, sing mempersulit itu adalah pikiran kita. Jane lapang dunya iki, sing mempersulit, mempersempit hati kita. Nek hati ini peteng, lah mbok dunia seindah suasana hati para artis, tapi kalau suasana hati kita suram, apapun terasa suram dan terasa sempit. Oleh karena itu, ini ada perbandingan gitu. Bapak Ibu, teman saya juga, ini kenikmatan hidup itu apabila disyukuri apa adanya, bersifat qanaah. Qanaah ini nrimo ing pandum, ora iri, ora dengki. Disyukuri Bapak Ibu. Tadi yang kedua, yang ketiga, syukur itu berbagi nikmat. Yang keempat, bahwa syukur itu adalah berbagi nikmat juga. Gerpodo Pak. Soalnya siji iki syukur itu adalah memuji yang memberi nikmat, kemudian syukur itu digunakan untuk taat. Yang ketiga, syukur itu berbagi nikmat. Kemudian syukur itu digunakan sebesar-besarnya untuk kemakmuran umat. Jadi akan hidup bahagia. Nikmatnya makan itu hanya Allah yang tahu. Teman saya Bapak Ibu, seorang pengusaha restoran Padang di Jogja, terkenal omsetnya setiap bulan itu ratusan sampai 1 miliar. Tetapi dia itu tidak bisa tidur di kasur yang empuk. Dia adalah seorang pengusaha yang hebat, entrepreneur, diundang ke kementerian untuk mengisi acara perindustrian, kerjaan perdagangan di mana-mana, di hotel bintang 5 kelas suite table gitu. Kelas paling bagus. Asistennya nggawa melu nggawa koper nang jero kamar. Pasti kok ngon kamar VIP kuwi mau. Beliau asistennya buka nyerahke koper, bapak kuwi mau buka kloso. Kloso apa? Kloso pandan sing gawe saka muntilan. Dadi boyoke iki ora iso turu nek nggon turu kasur. Wong kaya raya, teman saya itu. Ning namanya saya lupa. Jadi nikmatnya hidup itu bukan karena banyak, tapi bersyukur. Ning enek orang ngarang Pak iki tenanan iki. Wah, curiga bae iki. Tetapi anak pemulung itu bisa tidur nyenyak di atas gerobak bapaknya, beralaskan koran, berselimutkan koran, digugah ngelepol. Nah, nikmat itu sekecil apapun disyukuri. Harta benda disyukuri, diinfakan. Bentuk syukur adalah memberi. Kalau memberi itu pasti akan kembali. Tidak pandang bulu, tidak pandang agama, tidak pandang ras dan suku. Ketika seseorang yang bernama manusia itu memberi orang lain sesuatu, apapun itu, Allah sudah pasti mencatatnya untuk dibalas seketika itu juga, tidak pakai lama dan berlipat ganda, tidak pandang agama. Cocok? Kayak monggo diberitake. Tadi, lah iki udan iki apa bubar apa terus?
Soalnya nek kepiye ya laning materi ini ya wis entek Pak. Piye jal? Ya, jadi bersyukur itu menambah nikmat. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Siapa bersyukur padaku maka akan aku tambah-tambah nikmatnya. Barang siapa kufur atau ingkar atau mengingkari nikmatku maka sungguh siksaku amat pedih. Jadi ketika kita bersyukur maka nikmat akan ditambah. Jenengan bersyukur dengan berinfak maka harta panjenengan akan ditambah. Jenengan punya anak satu, bersyukur ya Allah punya anak satu, insya Allah anak akan ditambah. Jenengan punya istri satu, disyukuri Pak, insya Allah istri akan ditambah Bu, ditambah nikmatnya, istri akan ditambah nikmatnya gitu, atau ditambah barokahnya. Disyukuri akan bertambah nikmatnya. Terus sak janjanya ini masih ada satu ayat yang mau saya sampaikan di surat Al-Baqarah ayat 228. Wa asa antarqahu nasyai'a wa huwa khairul lakum wa asa antuhibbuna syai'a wa huwa syarrul lakum. Artinya ini Bapak Ibu, benar ada sesuatu, bisa saja sesuatu yang kamu cintai itu bisa saja buruk bagimu, tetapi sesuatu yang kamu benci bisa saja jadi baik bagimu. Kira do mumet maca ayat iki saja. Wong dicintai kok jadi buruk. Ini nek kira-kira ceritane iki 10 menit itu masih siap. Ya, tenan lho iki orang anu. Ibu-ibu tenang mawon. Kok mirsani bungkusan uman-uman insyaallah. Uman-uman wis dicatet soalnya. Mengke nek mboten uman mang matur kula tak jaluke. Nggih. Jadi ada satu kisah Pak. Kula ceritani ini karena nek ora kanca wijane ya ora iki. Dan nek kanca apik saya beritakan. Jadi ada sebuah rumah tangga yang harmonis, punya anak 2, 1 istri 1 suami. Ketika hidupnya pas-pasan, dia juga bersyukur pada Allah. Delalahnya suatu saat suaminya dapat honor 500.000, tulisan cetok honor 500.000. Bapak iki jane wis suwe ra ngaji, dadi entuk honor kuwi mau langsung wong soalé urung sok ngaji gurake TPA. Dadine entuk duit ki alif ba ta sa, disai sel. Bojone ora didudui. Bojone ora didudui. Nah, terus mulai bojone teka. Pak, apa Bu? Duit ora. Lah ngopo kok ngomong duit ora? Aku njaluk duwite. Nggo ngopo? Nggo tuku sabun. Walah kowe wong gunung ireng ya, ndadak sabunan. Disabunono ya ora karo artis, ora iso muncer. Saya sebagai seorang wanita, sebagai seorang wanita dikonoke bojo piye rasane, Bu? Sakitnya tuh di sini, tidak di sini. Sakitnya itu di sini. Sakit hati ini. Iya Pak, kowe mbiyen ki aku jane ya ayu. Sing marake dadi kaya ngono ya tok utel-utel amben dina ngono. Ora bersyukur bapakne, jaluki duit malah muring. Jane ya paling 10.000. Niku. Tulisane kuwi mau. Njut mbasan ibune kuwi mau ya lara atine intik-intik nang warung mbuh golek apa. Karo ndonga apa ya ora ngerti. Bapakne nang omah esuk-esuk. Duit kuwi mau dibuka, amplope diuntel-untel, diuncalke nang anding kompor, karepe men kobong. Inilah salah satu keahlian dan kejelian seorang laki-laki dalam rangka menghilangkan jejak digital dirinya. Jejak yang jadi ibu-ibu, bapak-bapak ngantos-atos
ampun ngantos dibaleni gua amplop eneng nggon anding kompor, itu bisa berbahaya. Nek gua amplop eneng kantor wae, ngono ya iso kleru. Sing diguwak iki enek isine 500.000 ya tahu. Kula niku tahu gua amplop neng nggon tempat sampah terane kleru, sing diguwak sing enek isine 500.000. Lah kula ketukaran Karangmojo beli buah arep bayar, Pak regane 55. Oh nggih. Weh, tak buka amplop kosong. Waduh lah aku ya keringetan. Langsung telepon nang kantor, Mas Joro neng bak sampah. Lah enten apa? Wis pokoke rono. Dicek. Enak amplop ora? Enten. Bukaan isine pira? 500. Alhamdulillah. Kuwi duitku. Ngono. Ketemu. Nah, ini tadi bapak kuwi mau ya kayak sol di gua. Karepe men kobong terus dikamplek. Terus mangkat neng kantor. Enek ngarep lawang kan maune duitnya dikamplek nang tengen. HP ini ya disak nang tengen. Lah arep mangkat jiko HP dhisik ora krasa nek duite kecer. Duite kecer. Bapak mangkat nang kantor, ibune bali. Gede dap-dap neng pawon. Wih, kok iki ada amplop diuntel-untel. Dibuka enek tulisane honor narasumber Bintek penguatan guru PAUD. Berarti ki anu iki. Kayake penilik PAUD iki kayake. Kuwi peningkatan Bintek guru PAUD lah iki. Iya, Pak. Kowe mau tak jaluki dit 10.000 malah ngelarani ati wong wedok. Amplop mangah-mangahe. Kowe ora bakal tak obong. Neng kowe arep tak simpen tak nggo seksi minangka engko bengi padu karo bojoku. Dikamplek amplope. Sel. Terus ndelalah. Ibune ke nyapu ruang kamar tamu, akhirnya ketung ngarep lawang. Lah dalah, iki enek duit tiba 500.000. Ibune ya tiru-tiru wong ya ibune lulusan TPA kuran alibak tak sa. Alhamdulillah rupiah semakin menguat. Nah, dikampleki 500.000 dikampleki. Kudandapan motor teko jebret bapakne teko keringete grontol-grontol sak jagung-jagung. Kudandapan mulih. Lah wong kelangan duit kok ya ora ngerti nek ditekajar kelangan duit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing ibune merasa wis rada di atas angin halus. Kondur Bapak. Iya. Lah wonten apa kok kondur? Yalah, mulih nang omah dhewe kok piye ta malah yik. Emosi kok. Lanjut. Oh nggih pun. Nang lemari golek ira ketemu, nang sor bantal golek ira enek. Nggon laci digoleki ira enek. Akhirnya yo wis sing wedok tega larane ora tega patine. Bapak sayang, aku sayang. Kelangan nopo? Kelangan iki kelangan nopo kaya duwe apa-apa. Oh nggih pun. Wis mangkat nang kantor wis. Sorene bapake bali. Yo Pak penilik kuwi mau. Sorene bali ya Pak penilik. Ning kudu penilik Kabupaten Gunung Kidul. Penilik Dulmbaron. Nggih. Kabupaten Dulmbaron gitu. Mulih. Terus maem ibune kan merasa bahagia ya arep orong cethoke. Monggo Pak dahar, maem yo tidak tidur tidak enak, makan malah habis banyak anu nek wong linang nggih. Wong linang makan ora enak. Akhirnya sholat maghrib berjamaah yo melu. Isya berjamaah. Sampailah pukul 9.37 menit. Seorang ibu tersebut, wanita tersebut masuk kamar dan menempatkan pada posisi yang biasanya. Wah. Maksudnya ini mengkurbu. Soalnya banyak erotelar. Menempatkan pada posisi yang sebenarnya. Bapaknya klitih-klitih masuk. Ibune ra tega ndelok pasuryane bapak kok rada peteng. Lah soalnya kehilangan duit 500.000. Karo rumangsa dosa, rumangsa salah bojone.
Ibune mereng ngulon, bapake gurung klisa-klise. Nyenggol bojone. Bu, apa gentenan? Bu, apa? Aku arep ngomong. Ngomong-ngomong apa biasanya langsung to the point ora usah nembung wi langsung kok ngono. Tak ya sok nganggo kode ta, Bu. Enak sing ngitik ilik, enak sing sikile ditendang-tendang ke meja. Kode bapak-bapak iso ngono iki. Ning nek kodene ibu-ibu nek kepengin, Pak, ning aja ngasih krungu ibu lho iki. Biasane sok guru mubeng wae. Bapak turu wis mubeng wae. Lek turu wis wengi. Kuwi ibu nek pengen. Anake gek kon turu. Lah gek kon turu ki arep ngapa ya bocah atik bapak ibu ki seneng meneh anake turu ya. Ya janjane mereka itu sedang apa? Anak-anaknya bertanya begitu. Akhirnya diteruske mangke, aku ki arep ngomong, Bu. Apa ngomong? Aku ki rumangsa salah sing gedhe pangapuramu. Iki wong wedok wis lekas naik pada peringkat ke-8, maune kan peringkat 2 langsung ke-8. Emosine ngono. Aku ki njuk ngapura. Lah ngopo? Mengisuk wis nglarani atimu. Nah, wong wedok nek dikono kuwi, njut dia bangkit duduk berlagak seperti ustazah. Berlagak seperti uzah, arep nyeramai bapakne. Lah sak janjane ana apa bapakmu? Bu, aku ki mau janjane kowe nembung duit ki aku duit-duit 500.000. Honor narasumber bintek guru PAUD. Lah iya sok entuk honor terangane. Nah, aku sakjane ya duit-duit kuwi. Semono kuwi ning kowe njaluk ora tak kae. Ya cen Pak, bener. Aku ki cen wong gunung wong desa. Wis ireng, elek disabuna ya ora moncer ngono kuwi. Wong wedok iso ngono kuwi kaya Pak, ngati-ati. Kula saosi pirsa Pak. Wong wedok niku bener medeni Pak. Wong wedok bener medeni. Lah wong Pak Bupati ki arep bupati kae. Eneng kene, ayo ajudan, iya ajudan siap Pak, siap. Enek ngomah ki, oh Bu, ayo Bu lho. Ning udu bupati, bupati ketoprak. Dadi oke-oke iki lah mbok eselon 2, eselon 3 iki nek karo bojone oke-oke wedi keconangan. Oh, maksudnya ki nek berbohong ki wedi keconangan ngono lho. Nek berbohong wedi keconangan. Oh. Maksudnya ngene, Bapak Ibu tak teruske kuwi mau. Terus wong wedok ki salah oh. Padu ki jenengan ora bakalan menang. Tenon? Ha ta? Wanita itu bener ki juara, ampuh medeni. Salah wae nek padu iso menang. Mulane bapak-bapak tak kasih rahasia. Jangan sekali-kali berdebat dengan wanita. Jenengan berdebat karo wanita, piye menang. Jenengan dikancing lawangi seminggu ra digawe tobat ora. Iya, ngoten niku. Apa meneh menang wong wedok, Pak. Ning aja diomongke wong wedok, iki rahasia kita. Gitu. Jadi bapak-bapak termasuk polisi tentara ki oke sing wedi karo bojone. Dadi apike iki awake dhewe gawe ikatan suami takut istri. Ning nek ustad biasanya ora wedi karo bojone. Ya nek ustad lho. Ora, masa ustad wedi karo bojone. Ya gengsi lah. Kita itu harus eling lan waspada. Eling anak bojo waspada, aja ngasih titik-titik. Diteruske mau. Ibune langsung duduk dan berlagak seperti Ustazah Mama Dedek. Pak,
bojone mau wis aku njuk ngapura ya Bu. Sak gede-gedene njuk ngapura. Aku wis menyakiti hatimu. Dijaluki duit rento. Lah wong wedok njut wah ngadeg. Pakmu, Pake, sayangku. Wis lumrah jambake wong kleru ki njaluk ngapura. Tanggoku sing larani atiku, sing utang aku ra nyaur, sing nyilih cincinku ra balekke. Kuwi njaluk ngapura tak apura. Apa meneh kowe bojoku? Ya mesti tak apura. Alhamdulillah, matur nuwun Bu. Ning ya kuwi nganggo syarat. Apa syarate? Pisan. Aja pisan-pisan kowe ngapusi aku. Sing kaya ngono aja pisan-pisan tok balekke. Oh iya. Sagu? Ya mesti tak mikir. Sagu? Sagu Bu, gini gampang men syaratmu. Nomor loro. Pak, jare kowe kelangan dit 500.000. Heeh. Tak kandhani ya, Pak. Duit 500.000 sik ilang kuwi mau ikhlasno. Wah. Ikhlas ta? Ikhlasno. Ya Allah, Allahu Akbar, subhanallah, sujud syukur. Bojoku kok ya islami temen. Bojone kelangan di 500.000 kok isih kon ikhlas ke ya Allah, Dik. Kowe iki jan cintaku sayangku tenan ngono iki. Diambungi bojone walah luar biasa. Jan iya. Ora enek sak dusun Baliarjo ngene wong kaya kowe. Enak. Pokoknya alhamdulillah aku tiba juga ya solehah men bojone untuk musibah kok malah kon ngiklaske. Sing nomor 3 Pak. Oh iya nene isih. Sebab nek ra tok ikhlaske mesakno sing nemu Pak. Sing nemu duit ki ya beban mental, beban pikiran arep nganggo iki dite sapa? Arep nggo blonjo ya ragu-ragu. Wong jare nek nemu kae kon ngumumke nang masjid, kon nyimpen 3 sasi. Lah iki rak ya mesake sik nemu to Pak. Allah Bu, lagi nek syaraté gampang men. Ngono Pak, tenan Pak. Pokoke Bu, iki langit bumi menjadi saksi. Duitku 500 sik ilang wis tak ikhlaske. Aku wis ra mikir. Muga-muga sing nemu atine tenang, tambah barokah, kena tinggu tambah rezeki urip donya mungkin ning akhirat. Bojone amin ya rabbal alamin. Ngerti ya bapakmu? Apa Bu? Duit 500 mau aku sing nemu. Lah dalah. Kuwi udu rezekimu ning rezekiku. Lah dalah. Awas Pak, ora kena malik lho, ora kena malik lho. Ora, pokoke kamu istriku yang paling aku sayangi. Terus njut ngambung bojone kiwa, tengen njut kejadian selanjutnya saya tidak tahu. Bapak Ibu sudah bisa menilai diri sendiri. Bubuk berdua, mbuh mau ngapa aku ora cerita, ora wani cerita. Terus esok-esok jam itu bapak mangkat kantor, wes. Neng kantor ibune adus gebir-gebir jam 8 neng toko Semar Wonosari nganyarke kalung. Tuh, cocok Ibu? Ya, itu jadi apa? Bapak mau rak seneng apa yang dicintai itu, wah seneng banget untuk duit, tapi belum tentu itu baik atau ternyata buruk. Karena apa? Tidak berbagi nikmat itu jadi buruk. Wis pirang jam iki mau jane? Jam pinten, Pak? Jam 10. Nek tambahi 10 menit neh. Soalnya ini kan 2 cerita. Yang satu cerita disukai, apa yang kamu sukai ternyata tidak baik bagimu. Yang satu lagi, apa yang kamu benci ternyata baik bagimu. Nah, si nomor loro cerita. Ada teman saya juga ini, Bapak Ibu. Yang satu juga ASN, Dinas Pendidikan Kabupaten Gunung Kidul. Saya tidak sampaikan pangkat dan jabatannya karena itu menyinggung perasaan orang lain. Istrinya istri solehah, walaupun namanya Paijem. Neng dia termasuk istri solehah. Karena apa? Taat pada suami, resik-resik, monggo ndherekaken Pak. Resik-resik, pokoknya bekerja dengan baik. Kemudian ngresik kuwi ngasek kebablasan. Ngasek dompete bojone barangke diresiki.
enek dit 100.000 dijikok diresiki. Jajane sak janjana ya ora arep nyolong ki ora. Bapak Ibu, ibu-ibu ada peristiwa kejadian seperti itu? Oh, pokoknya arep ndek bojo niku nembung. Saya tuh yo insya Allah sudah terbiasa seperti itu. Duit piro-piro tak selehke, tidak ada yang berani mengambil tanpa seizin saya. Sebabnya apa? Nang gurung ewunan sing tak selehke. Jadi janjane wis kesel ya. Membersihkan dompet bojonya sampai bersih, kemudian dia pergi ke warung. Wis neng warung. Neng warung blonjo. Terus bapaknya wis siap mangkat, langsung mangkat kerja. Etek-etek montore titipke neng siono. Titipke neng siono, numpak bis maju lancar ngulon. Wes ketuk agi arep mangkat kan isian kae. Keneke arisan Mas, arisan. Artinya kon bayar iuran atau bayar bis. Lah dhek buka dompet. Wah. Lah kok jang ora nek duwite. Waduh iki mesti bojoku iki. Atine mangkel kan dikon mudun karo wah ora nggo duit mudun Pak mudun. Ketoke seragame ASN kok ora kuat bayar bis. Nyelekit to, kenake nyelekit kemaki wong. Tersinggung wonge muring-muring nesu. Waduh, bojoku mirang-mirangke aku dadi ra iso numpak bis. Akhirnya njikuk motor mulai tek-tek mulai momah ketuk nglatar di standar kejebret. Telepone muni kring-kring, Mas Heru ngopo? Kudu Heru ding. Mas bis maju lancar. Oh itu maju lancar, kok ndak tersinggung. Iki bis sing arep tak tumpaki mau saiki Mas, tak kai kabarane apa? Jegur jurang neng patok. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dhek langsung sujud syukur neng nglatar. Langsung mlebu omah bojone akeh umbah-umbah diambungi disikepi alaku matur nuwun Bu terima kasih kowe iki ketempelan setan ngendi to Pak ngambungi sing wedok alah Bu matur nuwun jan matur nuwun Bu untung kowe iki celemer untung kowe iki celemer lah wong wedok ya njut nyincengke rok no aku diarani celemer piye balenono bapakmu untung kowe iki celemer. Kosek enak apa sakjane iki Bu aku mau kira arep numpak bis terangane dompetku kosong sing jikuk sapa oh lah nek kuwi aku Pak ngaku istri Solehah lah kok ya ora ngomong lah aku mau neng warung sire arep balekke duit malah kowe wis mangkat lah ya ora sido ya ngapura Pak diambungi bojo. Alhamdulillah ya Bu sak janjanya secara toto lahir kowe iki mirang-mirangke aku ngisen-isenke aku nanging toto batine jane kowe nyelametke aku bis sing arep tak tumpaki gandeng aku ora nggo duit malah dhek bisa mau nyemplung jurang. Mula ya Bu terus-terusno anggonmu celemer. Iki jane isih ana cerita siji Abu Nawas. Ning sok tahun depan aja. Nek diundang. Lah ning ya diundang apa ora bagi saya enggak masalah. Ora cetha hitungane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.